We hear you. We cannot hear you right now. Okay. Can you hear me okay? Yes, right now, yes. Okay, perfect. Well, I'm so excited to be here today. 今日、皆さんとね、お話しできることすごくワクワクしてます。So I love the build guide. Sorry, can you say that again? I love the build guide. ビルドガイドすごく大好きなんです。So doTERRA has helped us financially, probably even more than the oils have helped us. ドテラではオイルで皆さんをお助けする以上に経済的なサポートもできると思っています。Okay, so we're going to start out by sharing a story. 私たち最初に物語をシェアすることから始めたいと思います。Okay. Atsuko, can you read that story that's right here? Can you just read this Yes. to them? All of them, yes? Just that. So can you see my cursor? Uh-huh. So just this story right here, these 3 paragraphs. Okay. じゃあ私が代わりに読みます。あるところに水汲みをして生計を立てる男がいました。男は毎日村から何キロメートルも離れた水源からバケツで水を運んでいました。水は村人の生活に欠かせないものであったため、男が収入を増やしたいと思えば、ただ運ぶ水の量を増やしさえすればよかったのです。年月が過ぎ、男は水汲みの仕事に疲れて、そしてあるアイデアが浮かんだのです。仕事の間にパイプラインを水を通す管を作れば、バケツでの水汲みから解放されると。彼はコツコツ真面目に働き、数年で水源から村までのパイプラインを完成させました。パイプの栓を開けたその日から全てが変わったのです。彼は自分と村人双方のために村にいくらでも水を供給できる仕組みと、それ以降ずっと豊かな収入が流れてくるパイプラインを構築することに成功したのでした。Yes, I've finished. Danny? Awesome. Okay, thank you. So that's what a lot of people do is they trade hours for dollars. They haul buckets. はい、これがjust like the story said. 今物語が言ったように、多くの人がこの水を汲むその時間とお金を交換しているのです。So what we are trying to help you create in doTERRA. Danny, can you say it again? Yeah. So what we're trying to help you create in doTERRA is a financial pipeline. はい、ドテラで皆さんに提案しているのがドテラのビジネスで作るそのパイプラインです。So if you look down in this section in the blue, この水色の場所を見ていただくと、so when you are hauling buckets, あなた you が don't バケツで水を汲んでいるときは、you don't have time freedom, you don't have financial freedom, and you're building other people's dreams. はい、あなたがこのバケツで水を汲んでいるときは、なんだっけ、時間の余裕もないし、経済的な余裕もない、そういう状態になっていると思います。But on this right side, when you're building a pipeline, でもこの右側のパイプラインを築けた状態であれば、you have true lasting residual income. 継続して収入が得られる。You are building your own dreams. あなたの夢を叶えることができる。And you get to set your own schedule. 皆さんの自由な時間が取ることができるのです。So there's a lot of different essential oil companies out there.
まあ、世の中にはたくさんのエッセンシャルオイルの会社があります。So why choose doTERRA? でも、なぜドテラを選ぶのでしょうか。So doTERRA, Danny, we cannot hear you. can you hear me? Oh, right now, yes. Okay. doTERRA is a great company. ドテラは素晴らしい会社です。So it's the most tested and the most trusted essential oil company. 本当に一番信頼できる会社だと言えます。So the way that you can tell if a company is really good is their retention rate. この会社が本当に素晴らしいと信頼できるというのを示しているのがこの継続率です。And doTERRA has the best retention rate of any company. ドテラは他のどの会社よりも高い継続率を持っています。They have a 65% retention rate. 65% の継続率があります。ここに書いてあります。They are the largest essential oil company in the world. 世界で一番大きなエッセンシャルオイルの会社になっています。Most companies have about a 10% retention rate. ほとん If ど they're の会社は、10% ぐらいの継続率ですね。Also, doTERRA is very proven. They became a $1 billion company in only 7 years, the same as Apple. はい。で、ドテラはとても実績があって、7年間で10億ドル、アップル社と同じぐらいの成長のスピードを遂げています。They don't have any debts. They're all self-funded. 借金は少しもなくて、すべて自分たちのお金でやっています。And for those of you who know the owners, they are the most incredible people. この人たち、経営陣たち、皆さんご存知だと思いますが、本当に素晴らしい人たちです。Probably one of my favorite things about doTERRA is how they care for people. はい、そして私がドテラの本当に素晴らしいなと思うところは、人々をケアするそうですね、大切にするということです。ところです。They want to change lives all over the world. ドテラは世界中の人々の生活を変えたいと思っています。So they partner with growers all over the world to try to help them. なので栽培をしてくれる生産者の人たちとパートナーを組んで世界中の人々と一緒に活動しています。And if these growers need schools or hospitals or clean water, doTERRA helps provide that for their growers. その現地の人たちが水道や病院や学校が必要なときはドテラがそれを建設したりしています。So anytime that you buy an essential oil, you are not only helping yourself, but you're helping many people all over. もしあなたたちが From the growers to everyone. あなたたちがオイルを使うということは自分たちだけじゃなくて世界中の生産をしてくださっている皆さんたちも幸せにしているということになります。Okay, so let's look at 3 simple steps. 次に3つのシンプルなステップを皆さんに見ていただきましょう。大変だ。Danny? Is
unstable. Do- おう。いなくなってしまいました。多分回線落ちちゃったと思うので、はいまた戻ってくると思いますが、はい。少々お待ちください。Okay, I'm back. Can you hear me? You're quick. Good. Okay, sorry about that. Can you hear me okay? Yes. Yes, right now, yes. Okay. So there's 3 simple steps to building doTERRA. So Ah. first, we need to use the oils for ourselves. Danny, will you show the screen? Share the screen. Oh, is it not sharing? Not sharing it. Okay. Let's reshare it. Thank you. Uh-huh. Okay, can you see that okay? Yes. Okay, perfect. So the first step is we need to use the oils and get a good experience for ourselves. まず最初にとにかくオイルを使って良い経験オイルの体験を積むことです。The second thing is we need to share with other people and give them samples. 2つ目にできることはどちらの体験やオイルをシェアすることです。サンプルをお渡しすることです。And then we invite others to a class and we teach them how they can use the oils. そして人々をクラスに招待してオイルをどうやって使うかをお伝えすることです。So doTERRA has come up with something called pipes. ドテラはこのパイプスという流れに沿ってやっていきます。So first we prepare, which is to use the oils ourselves. まず最初に準備をします。自分たちでオイルを使うのもここです。Then we invite others. そして愛のところ、インバイト、招待をしていきます。他の人たちを招待していきます。By sharing samples. サンプルを渡したりします。And then we teach them through classes. そしてクラスでオイルの使い方などを教えていきます。And then what we do is そして次に私がするのが、we help them get their own membership. We enroll them. 皆さん、来ていただいた方に登録をしていただくということです。And then we support them and help them through their doTERRA journey. そしてその後、ドテラジャーニー、ドテラの旅、ドテラを使うその人生をサポートしていくということをやっていきます。Okay, so we are going to go down and we're going to look at some of the compensation plan for doTERRA. ここでドテラの報酬プランについてちょっとお伝えしていきます。Okay. So this is how it works. And how familiar is everybody with the compensation plan? これがドテラの収入報酬プランになりますが、皆さんはこれどれぐらい分かってますか？皆さん分かっている感じでしょうか？ Yes? I'm asking them. Okay. How much they know? 皆さんいい感じ分かっている。Is there anybody new? 新しい人もいますか？ Or does everybody understand it? それとももう皆さん大体分かっていますか？大体分かってる人が参加してると思います。I think so, but I see some of them shaking their heads. じゃあ、I think most of them know, understand. Okay. Should we go over the compensation plan or do you want me to go skip it? ここは飛ばしますか？それともちょっと話した方がいいですか？チェイコさん。パワーオブ3とかダニーから聞きたいですか？もっと先の話でいいですか？もっと先のどっちがいい？聞きたいです。じゃあはい聞きたい。パワーオブ3の説明とかも聞きたいそうです。Yes, please explain. Okay. Yes. So if you look down here in this bottom purple section, can you see my cursor on this? ここの紫色のところ、今カーソルがあるところ見えますでしょうか？ Okay. Can you see that, Atsuko? Yes, yes.
Yes. Okay. So let's say that Chico decides that she wants to share well, actually before that, in order to receive any commissions from doTERRA, you have to be on LRP of 100 PV every month. はい、最初にビジネスとしてどちらから報酬を得るのであれば、毎月 LRP で 100PV 以上の購入が必要になってきます。Okay, so let's say that Chico decides that she wants to share with mommy. はい、ここで千恵子さんがマミさんにシェアをしたいとします。So she enrolls mommy, so Chico would get 20% of anything that mommy purchases for the first 60 days. はい、マミさんが購入をした 20% が千恵子さんが得ることができます。それは60日以内に購入したものです。Then let's say that mommy shares with Chiharu. マミさんが千春さんにシェアをしたとします。So mommy would get 20% of anything that Chiharu orders for 60 days, and Chico would get 10%. マミさんは60日以内に千春さんが買った 20% 分、千恵子さんは 10% 分を収入として受け取ることができます。So then let's say Chiharu shares with Atsuko. So Chiharu would get 20%, mommy would get 10%, and Chico would get 5%. で、千春さんが敦子さんに紹介したとすると、千春さんが 20%、マミさんが 10%、千恵子さんが 5% の収入、報酬を得るということになります。Now, this doesn't matter if it's right now or 5 years from now. It's when that first person enrolls. That's when it starts. これはまあ、いつで Is も、when that person enrolls. 今でも5年後でもとにかく最初の登録があったときにこの報酬をいつでももらうことができるということになります。Does that make sense? 皆さん大丈夫でしょうか？ Yes. Okay, so let's come up to here. So let's say that Chico then decides that she helps enroll Mami and Chiharu and Atsuko all on her first level. で、ここで千恵子さんが、マミさん、千春さん、敦子さんの3人に、登録をしてもらって、第一ラインに来てもらう、なっていただく、あれはい、となります。はい。Sorry. Okay, so there's two things that you need to remember about the Power of Three bonus. パワーオブ3ボーナスをもらうにあたって、2つのことを覚えていてください。If you can remember these two things, then I will feel very good. もしこの2つだけでも覚えてくれたらすごく嬉しいです。Okay, the first thing that you need to remember is you have to have at least 3 people on your first level ordering at least 100 PV. はい、まず最初に100PV 以上買う人を3人以上第一レベルにいることが必要です。The second thing that you need to remember is you have to have between you and your first level a total volume of 600 PV. そして2つ目に覚えていてほしいのがあなたとその第一レベルの3人がトータルで 600PV になるということです。Okay, so once again, first thing is 3 people ordering at least 100 PV. はい、もう一度言います。少なくとも3人以上の 100PV 以上かけてる人が第一レベルにいること。The second thing is between you and your first level, a total volume of 600 PV. そして2つ目はあなたと第一レベルの3人以上の方の合計が 600PV 以上になるということです。Okay, so who can tell me the two things that you need to remember? 2つのことを言える人はいますか？
あ、千恵子さん。あ、千春さん。みんな大丈夫ですか？はい、覚えました。はい、yes. Have them say it. Everybody. Yes. Let's say. They remember. Okay. Can they say what it is? Have them say what the two things are. じゃあ皆さん、口を揃えて、揃えなくてもいいんですけど、口に出して言ってみてください。一つ目。はい。皆さん、マイクにミュートを外して、一つ目を日本語でいいので言ってみてください。PV 以上が何が 100P で 100PV 以上かけている必要性が 600PV 以上が3名チームボリュームが 600PV 以上レベルでかけているということ。はい。ありがとうございます。Did they say them? Yes, they could say it. Yes. Okay, perfect. Great. Remember. Okay, perfect. Yes. Okay, so then if Chieko helps Mami, Chiharu, and Atsuko, if all three of them did at least 100 PV order and a total volume of 600, then Chieko would get a $50 bonus. そして、千恵子さん、まみさん、千春さん、あつこさんが3人、全員で 600PV 以上、の So I guess it's 5500円のボーナスがもらえる。5,500, right? Yes. That's the total they get, right? That's the total, yes. Okay, perfect. So then what Chieko is going to do is she's going to help Mami, Chiharu, and Atsuko do the exact same thing. そして千春さんは今度、まみさん、千春さん、あつこさんに同じことをします。サポートしていきます。So she's going to help Mami get 3 people, Chiharu to get 3 people, and Atsuko to get 3 people. 千春さん、まみさん、千春さん、あつこさんにそれぞれ3人以上の、メンバーさんを第一レベルに、置くということですね。Okay, and the same two rules apply. They have to have at least 3 people doing 100 PV, and between them and their first level, they have to have a total volume of 600. で、全くその下も同じように、3人以上の 100PV 以上をかけている方とご自身で 600PV 以上のボリュームを作っていくということ。So if they all do that same thing, then Mami, Chiharu, and Atsuko will each get the 5,500, and Chieko will get the 27,500. そして、まみさん、千春さん、あつこさんがそれぞれパワーオブ3を完成すると、それぞれが5,500円もらえて、そして今度、千恵子さんが27,500円手にすることができるということです。Okay, so then Mami, Chiharu, and Atsuko, they're going to do the same thing. They're going to help 3 people find their 3. そして、まみさん、千春さん、あつこさんがそれぞれ同じことをして、その下の第一レベルの方に、またさらに、3人の、第一レベルの方を、見つけるって、サポートをしていきます。So if these 9, if they each find 3 that do an order of 100 or more and a total volume of 600, then each of these 9 will get 5,500. はい、そしてこの小さい3人の方それぞれの下に3人以上の 100PV 以上をかけた方が、いてトータルが 600PV 以上になるとそのまみさんとかの下の方が 5,500 円のボーナスをもらえるということになります。And then Mami, Chiharu, and Atsuko will each get the 27,500. そしてまみさん、千春さん、あつこさんは、27,500円がもらえるということです。
And Cheiko will get 165,000. そして今度、千恵子さんは16万5千円のボーナスがもらえるということになります。Okay, so this bottom one, the fast start bonus, this is a weekly check. And Right. this one, the power of 3, is a monthly check. はい、ファーストスタートボーナスは週ごと週払いになります。パワーオブ3は、月払いになります。Okay, does that make sense to everybody? 皆さん分かっていただけたでしょうか？ Yes? Okay, Yeah. perfect. Okay, so now what we're going to do is we're going to talk about unilevel now. 次は、ユニレベルについてお話をします。Okay, so if we look at the power of 3 diagram, パワーオブ3。 actually there's one more thing that okay, so hold on one second. There's one more thing I want to say, Atsuko, Yes. is the easiest way to get the power of 3 bonus is if everyone orders 150 PV. Because if you add up 150 PV for all 4 of them, that equals 600. So that's the least amount of people to get the power of 3 bonus. はい、パワーオブ3で一番効率よくボーナスを手にする方法は、ご自身と、第1レベルの3人が 150PV 以上を購入をするということです。そうすると4人で600になります。そうすると、人数が一番少なくて早くそのボーナスがもらえるということになります。Okay, so now let's talk about unilevel. 次はユニレベル。 So if you look at this diagram, はい、 what's that? Yes, yes. Good. Can you hear me okay? Yes, now, yes. Okay. So if we talk about unilevel, if this is Cheiko on top, she gets 2% of anything that her first level orders. はい、これ、千恵子さんが、第一レベルの方が購入した 2% を、報酬、ユニレベルの報酬として手にすることができます。So just so you know how they calculate this number is they took 3 people and they times that by 150 PV. Can you say it again? I'm not good at math. あれ They times it by 2%. That's how they got. You can explain that. So they took 3 people. So, sorry, Danny, can you say again from that beginning? We couldn't Okay. hear it. Yeah, so I'll just do it really slow. So I'm just going to explain how they get this number. Okay. So if you take このナン3, バー、はい、もし3 okay, are you ready? 第一レベルが3人いたとします。Okay, so if you take 3 people on their first level, 第一レベルが3人います。and each of them ordered 150 PV. Okay. そして各自150PV を注文オーダーしたとします。So that is 450 PV. そうすると 450PV になります。Okay, and then you get $9. そうするとあなた第一レベルの千恵子さんが$9を得るということになります。Okay, so then if these 3 each had 3 people, そしてこの次の第一レベルの3人がその下に3人のメンバーさんがいるとします。and each of these 9 people ordered 150 PV. はい、この9人が
150PV を注文したとします。Then what you would get is $13.50. So 9 times 150 is $13.50. はい、そうすると 9×150 で1350になります。And then if you times that by 3%, then you would get $49. 50 times 3% equals $49. 3% になるので$49を得ることができます。Okay, so that's what they're doing is they're just times it by 3 each way down. That's how they get these numbers. はい、この数字は、3人がいると仮定してそれをかけていっているという数字になります。So on the first level, you get 2%. Second level is 3%. Then 5%, 5%, and you can just read these numbers down. はい。で、第1レベルの方のは 2%、第2レベルが 3%、第3レベルが 5%、第4レベルも 5%、第5レベル 6%、第6レベル 6%、第7レベル 7% という感じで、ユニレベルの報酬がもらえるということになります。So what I really like about this compensation plan is doTERRA encourages teamwork. はい、これを私がとても気に入っている理由は、ドテラが、チームワークを推奨しているということです。So as you can see, the more you help your team, the bigger your income is going to get. で、皆さん見ていただくと分かるんですが、チームの方々を皆さんがサポートすればするほど、より多くの報酬になるということです。Okay, does that make sense to everybody? これ、皆さん分かっていただけましたでしょうか？ Okay, perfect. Okay. Now let's look at. Can you hear me? Yes. Can you hear me okay? Yeah? Okay. So we're going to look at the leadership pools right here. はい。では、私たち、今度はリーダーシッププールボーナスについて見ていきたいと思います。So when you hit Premier or Silver, 皆さんがプレミアかシルバーにヒットしたならば、 and you enroll at least one person in that month, そして、さらに、その月に少なくとも1人の新規登録者を出した場合、then you get a share in this pool, which is 1% of the company volume for that month. そうすると、会社の全体のボリュームから、1% の報酬を得ることができます。Then they take 2%, which the silvers, golds, and platinums all get to share. そしてシルバー、ゴールド、プラチナは 2% の全体のうちの 2% のシェアをボーナスとして受け取ることができます。So a silver gets the share in one share of that. シルバーはそのうちの1シェアを得ることができます。Gold gets 5 shares, and a platinum gets 10 shares. ゴールドになると、5シェア、プラチナになると、10シェアを得ること、報酬として得ることができます。So if each of the shares was worth $100, then a silver would get $100, a gold would get $500, and a platinum would get $1,000. はい、もし1シェアが$100だとすると、シルバーは$100、ゴールドは$500、そしてプラチナが、私なんて言ったすいません。Can you say it again? Yeah. So if how far did you get? So if If you, silver
silver, if each share was worth $100, あ then a silver would get 100, OK。$100. A gold would get 500, a platinum would get 1,000. OK、sorry すいません、皆さん。もし100ドル、まあ 1万円として、まあ、だったとして、シルバーは1万円。で、ゴールドは5シェアなどで5万円。プラチナは10万円の、ボーナスがもらえるということになります。Yes, sorry. Perfect. Okay. So then another 1% of the company volume で、1% のこのボリュームが、gets shared between the diamonds. 1% gets shared. So 1% of the company volume gets shared between the diamonds, blue diamonds, and presidential diamonds. そして 1% がダイヤモンド、ブルーダイヤモンド、プレジデンシャルダイヤモンドで、分けることになります。So a diamond gets 1 share, a blue diamond gets 2 shares, presidential diamond gets 3 shares. はい、ダイヤモンドは1シェア、ブルーダイヤが2シェア、プレジデンシャルが3シェアをもらえることになります。Then they take another 1% that all of the diamonds just share. 1% that just the blue diamonds share, 1% that just the presidential diamonds share. そしてダイヤモンド、プレジデンシャル、ブルーダイヤモンドはまた別の、1% ずつをシェアとしてもらうことができます。Okay, does that make sense? 皆さん、OK でしょうか？ Okay, perfect. Good. Okay, so then we can talk a little bit about the different ranks that you can get. そしてじゃあここで皆さんにランクについてちょっとお伝えしていきます。Okay, so elite is hitting 3,000 in overall volume. エリートは全体チーム全体で3000 OV になったときにエリートになれます。So this is a very important rank そしてこ of れは elite. とても重要なランクとなります。If you can hit elite もし and then you can train other people to hit elite, then you can hit any rank in doTERRA. もし皆さんがエリートになって、チームの方々にエリートになるということをお伝えすることができたら、皆さんはどのランクにもなることができます。So a premier is to have 2 executives, which is 2,000 each. はい。プレミアは2人のエグゼクティブ。エグゼクティブというのは 2000OV のチーム。それが2人いるということです。And an overall volume of 5,000. 全体では、5000OV が必要になります。A silver is just having 3 elites. シルバーは、3人のエリートがいるとなります。A gold, you have 3 premiers. ゴールドは、3人のプレミア。A platinum is having 3 silvers, which is just 3 elites. はい。プラチナは3人のシルバー。で、シルバーは3人のエリートが必要ということですね。A diamond is just having 4 silvers. ダイヤモンドは4人のシルバーが必要になります。Blue diamond is 5 golds. ブルーダイヤモンドは5人のゴールド。And presidential diamond is 6 platinums. プレジデンシャルダイヤモンドは、6人のプラチナがいるということ。それが So I want you to look at this. Presidential diamond as the biggest rank is just 6 platinums. で、皆さん見ていただくと、プレジデンシャルダイヤモンド、今、ここに書いてある一番最高のタイトルになりますが、6人のプラチナが必要だということになります。Which platinums is 3 silvers, which is 3 elites. 6人のプラチナというのは3人のエリ
ごめん、3人のシルバー、そして3人のシルバーは3人のエリートが必要だということです。So if you can hit elite and then teach other people to hit elite, you can hit any rank in doTERRA. なので、皆さんがエリートになることができて、その皆さんのチームの方にエリートのなり方を教えることができれば、皆さんはどのランクにもなることができるということです。And you can look through and see what the payout is of every rank. そして皆さん、この、各ランクの、を見てください。何て言ったDanny, what did you say? Oh, I just said that they can look through and see what the payout, the average payout 皆 for さん the different ranks are. ごめんなさい。各ランクの、収入をどうぞ見てください。Okay. So when so doTERRA changes lives. どちらは人生を変えます。And it can help you do whatever you would like to do. で、皆さんが何でもやりたいことを、サポートしてくれます。If you want to earn more money, then you can earn more money with doTERRA. 皆さんもっと収入を増やしたければ、ドテラでたくさんもっとね、収入を増やすことができます。It can help you to become debt free and be able to give back to other people. 借金を返すことができるし、社会貢献にも寄付とかできます。So it can give you time freedom and help you build your dreams. そしてドテラは皆さんに自由な時間も与えてくれます。皆さんの夢を実現することもサポートしてくれます。It can also help you do what you love to do, like travel or education or service projects. そして皆さんがやりたいこともサポートしてくれます。旅行とか何か学ぶこと、そして、社会貢献ですね。So whatever you want to do, doTERRA can help you do it. なので皆さんがやりたいこと何でもドテラがサポートになると思います。Now, if we come to this, if you want to just get your oils paid for free, then it's probably going to take you about 3 to 5 hours a week. そして皆さんいろいろ選べるんですが、もし皆さんの購入分をただにするというようなね、それぐらいの収入を得るというんであれば、3時間から5時間の時間の投資が必要になります。If you want to supplement your income, about 10 to 15 hours a week. そして副収入としてね、収入を得ていきたいんであれば、10時間から15時間の時間を投資する必要があります。And if you want to replace your income, or then it's probably about 15 to 30 hours a week. そしてもし本業として収入を得ていくんであれば、15時間から30時間の時間的投資が必要となります。So when we first started in doTERRA, we just liked the oils. もう私が最初にドテラを始めたときは、とにかくオイルが大好きでした。We had a great experience just like most of you. で、私たちは皆さんと同じようにドテラのオイルを使うことで素晴らしい体験を様々することができました。And as we used the oils, we couldn't help but just share with other people. そしてオイルを使っていく過程で他の人にシェアをしなくてはいけないというぐらい大好きだったということですね。Because we knew if the oils worked for us, they probably would work for other people as well. 私たちの家族にとてもいい影響を与えてくれたので、他の人たちにも必ず影響を与えてくれると思ったからです。So we shared with as many people as we could. なのでたくさんの人々にシェアをし始めました。And our business started to grow. そしたらビジネスとして大きくなっていったわけです。And things were going really good for us in doTERRA. すべてのことがドテラによって随分良くなっていきました。We were doing a lot of humanitarian trips with doTERRA, the Healing Hands trips.
私たちはドテラのヒーリングハンズトリップにも参加することができました。because we like to serve and help other people. なぜならば私たちは人々に貢献することがとても大好きだったから、それに行けたのはすごい喜びです。And then we found out that we were having twins. そして私たちは双子を出産する、ね、ことになりました。And that was going to make 6 kids for us. 双子が生まれるということで6人の子供を持つということになります。So we were a little bit nervous because that was a lot of kids. で、私たちちょっと心配でした。6人はとっても多い子供の数だと思ったからです。So then our twins started to have some medical problems. そして、双子を出産したらですね、ちょっと医療的な病気の問題が出てきました。So my girls now, they are in wheelchairs. そして2人とも今は車椅子に乗っています。And they're fed through a tube. そしてチューブで栄養とかを取っているような状態です。They can't walk and they can't talk. 彼女たち2人とも歩くこともできないし話すこともできません。So we had to take a step back from doTERRA because of our girls, because we had to take care of them. で、その子たちを面倒見なきゃいけなかったので、ちょっとドテラの活動ができない時期がありました。But because we had built our business and got that residual income, then we were able to be okay. しかし、ドテラの、ビジネスをやってきて、定期的な継続的な収入を得ることができていたので、私たちは大丈夫でした。And it really helped us to be able to have that pipeline that we talked about. で、私が先ほどね、話をしたパイプラインを本当に持つということが大切だということが分かりました。And if we didn't have that pipeline, I don't know what we would have done. もしそのパイプラインがなかったら、私たちはどうなっていたか分かりません。So I encourage you to start to build your business because you never know what can happen. なので、もう人生はね、何が起こるかわからないので、ぜひ皆さんにこのパイプラインを築くことを始めていただきたいと思います。So I hope you'll really start to work on your business and start to try to build your pipeline for yourself. 私は皆さんがビジネスを始めて、そのパイプラインを築くことをやっていただくことを本当に願っています。Because I promise you, whatever you want to accomplish with doTERRA, you can do it. 本当にね、皆さんにお約束します。もしね、何かドテラで達成したいことがあれば、もう皆さんね、絶対できますので。We just want you to know how much that we appreciate all of you and that we believe in you and know that you can do it. で、皆さんに知っておいていただきたいんですが、私はもう皆さんのことを本当に感謝してますし、できるともう本当に信じています。ありがとうございます。Yes, thank you so much. Thank you. 一番最後ちょっと聞かない。すみません。ありがとうございました。皆さんありがとうございました。Is there any questions that anybody has? 皆さん何か質問がありますでしょうか？